Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Hem isteerim sölemää, ani büün programamızın musaafiri genç bir temsilci, genç evlatboyların temsilcisi, angısı büün annadacek bizä, neylän yaşêêrlar büün Gagauziyanın gençleri, angısı uurlar bekim dalgalandırêrlar, hem ne soy iniţiativalarlan onnar büün çıkêrlar büüklerä hem cümneyä. Teklif ederim, bizimnän birliktä kalasınız, bir-iki kıpıma studiyamızdan ayırılêrız. Döndüynän geeri tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, söledim, büünkü musaafirimiz geldi bizä studiyamıza, hem lafımız gidecek büün gençlär için, gençlär politikası için. Ne kadar büün aktiv, hem ne kadar büün gençlär isteerlär kendi gençlik energiyasını, kendi fikirini, deyelim, bişeyä kurmaa, bişeyä geçirmää, bu uura vermää. Hem isteerim sölemää, ani musaafir olarak studiyamızda büün bulunêr Gagauziya üürenicilär nasaatın koordinatoru Olga Ekonom. Olga, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun. Olga, söledim, isteeriz gerçektän taa geniştän lafetmää gençlerin yaşaması için büün Gagauziyada. Birkaç yıl sıra vardır, nicä gösterdi praktika, başarılı çalışêr üürenicilär nasaatı. Gençlär pek aktiv, kendi poziţiyasını başladılar açıklamaa, kendi istediklerini büüklerä, kuvet temsilcilerinä başladılar bildirmää. Hem neçin isteerim sölemää, ani büünkü programamız baalı bununnan, ani diil çoktan, geçän aftalar geçti üürenicilär nasaatın sıradakı oturuşu, neredä kaldırıldılar önemni soruşlar. Bunun için isteerim, siz bizä büün açıklayasınız, angı soruşlar, angı problemalar büün ön planda bulunêrlar üürenicilerdä. İlk isteerim sölemää, biraz annatmaa bizim istoriyamızı. Artık 3 yıl biz işleeriz Gagauz regional nasaatı. Biz işleeriz yardımcı olarak genel üüretmäk müdürlüünä. Hem sayêrım, ani bu sfera, ani biz yaşêêrız barabar üürenicilärlän hem sesleeriz onnarın fikirlerini hem onnarın istediklerini, bu çok önemli bizä deyni. Biz lääzım işleyelim gençlärlän, lääzım işleyelim üürenicilärlän, deyni bizim işimiz taa kolay hem taa ilin gitsin ileri dooru. Bunun için bizä deyni üürenicilerin sesi çok önemli, hem savaşêrız onnarın yardımınnan taa ileri gitmää. Üürenicilerin önündä durêr çok türlü problemalar hem soruşlar, angılarını onnar kaldırêrlar bizimnän barabar. Biz dä savaşêrız onnara yardımcı olmaa direktorlarına, uzmannarlana hem kendi üürenicilärlän, kaldırıp bu soruşları taa ileri gitmää da onnarı diil sade açıklamaa, ama nesä yapmaa deyni bu problemalardan üstä çıkmaa, deyni bu problemaları üstä çıkarmaa hem ölä yapmaa, ani hem üürenicilerä, hem uzmannara olsun ii, hem yardımcı olmaa da ölä yapmaa bizim sistemamızı, ani herbirinä olsun kolaylık kendini göstermää hem kendi laflarını, kendi seçmelerini sölemää açık-açık da korkmamaa hiçbir bir şeydän. Üürenicilerin problemaları o, ani onnar isteerlär bir-birinnän konuşmaa, dostlaşmaa, bir-birlerinä musaafirlää gitmää şkolaların arasında. Keserim sizin lafınızı, bu problema mı? Bu problema bir, ani uşaklar isteerlär taa açık-açık bir-birinnän konuşmaa, lafetmää. Da bunun için onnar seçtilär bunu nicä bir problema. Neçin ki bizdä her iki afta olêr oturuşlar, ya oflayn, ya onlayn. Da bu uşaklar, bän söleerim, te neyi istedilär uşaklar, hem dä onnar saydılar, ani bu problema büünkü gündä, ani onnar isteerlär diil sade onlayn bir-birinnän lafetmää, ama onnar isteerlär barabar buluşmaa hem gidip gelmää, musaafirlää gitmää, türlü meropriyatiyaları birliktä geçirmää. Bu te onu, neyi seçtilär kendi uşaklar. geçirderim te ona, ne istedim sölemää, ani bunun için biz barabar uşaklarlan hem genel üüretmäk müdürlüün başından kurduk bir akţiya, angısının adı "Edu dost". Bul kendi dostunu şkolaların arasında. Biz o akţiyayı açıkladık üürencilerä, direktorlara. Biz bileriz, ani birkaç şkola artık çekeder yapmaa kendi annaşmaklarını hem barabar meropriyatiyalarını savaşêrlar birä kurmaa. Var üç üüretim kurumu, angısı şindi bu iki aftanın içindä kuracek kendi annaşmaklarını. Hem bileriz, ani birkaç şkola artık vardı bölä programalar kendi üüretmäk programasında. Onnarda var türlü annaşmaklar devlet şkolalarınnan, regional şkolalarınnan hem dä memleket şkolalarınnan. Örnek söleyecez, Kıpçak küüyünün şkolaları annaşmak kurdular Germaniya şkolalarınnan, da onnar gidip gelärdilär. Taa var, ani Çeşmäküü şkolasında vardı annaşmak Konga şkolasınnan, eer bän şaşırmayım şindi. Onnar da biri-birinä giderlär musaafirlää hem yapêrlar türlü açık meropriyatiyaları. Hem isteerim sölemää, ani bir örnek gibi bizä oldu, ani Kongaz küüyündä teoretik liţeyi Todur Zanet adına yaptı bir meropriyatiya, Etnofest. O ensedi bir konkursu da yaptılar proekt gibi, ani etnofestival, neredä uşaklar türlü üüretim kurumnarından Gagauziyadan gösterdilär kendi oyunnarını muzıka tarafından, taneţ, oyun tarafından, prost edin, da gösterdilär kendi etnos gagauz kurulmasını. Da bu çok gözäldi, da bizä geldi, ani bu çok önemli, da biz varınca taa bu akţiyaya koşup, taa başka üüretim kurumnarı da katılsınnar. Hem isteerim doldurtmaa, ani bu akţiya zorlamaa katılmaa diil. Kim isteer, o da katılêr bu akţiyaya. Biz nicä üürenicilär, biz bu akţiyayı zorlatmêêrız. Kim isteer, o katılêr. Kimin var kolaylıı hem kimin var istedii, o katılêr bu akţiyaya da kurêr annaşmak. Kim istämeer ya da var sebepleri deyni bu akţiyada şindi katılmamaa, beki katılaceklar sora, beki ileriyä, beki taa nesä kuraceklar. Bunun için isteerim sölemää, ani eer kimsä sanarsa, ani biz kimseyä söleeriz, ani yapın, bu sizä lääzım. Biz söleeriz kendi tarafımızdan, ani bu olacek ii sizä deyni, üürenicilerä. İsteerseniz, bularsınız kolaylık, buyurun, yapınız. Ama büün gençlär, büük klasların, çünkü üürenicilär nasıl adına girerlär, büük klasların, liţey uurundan üürenicilär, onnar büün ne kadar aktiv, ne kadar sık çıkêrlar iniţiativaylan canabinizä? Hem ne meraklandırêr büün üürenicileri? Çünkü bölä bir örnek getirdiniz, etnofestival. Herbir uşak bekim etnofestivallän meraklanmêêr. Var kimisi IT, tehnika kurmasınnan, nesoysa internet programalarınnan meraklanêr. Uşaklar büün ne kadar sık çıkêrlar iniţiativalara hem angı uurlara bu iniţiativalar taa çok baalı? Büünkü gündä var çok kolaylık, ani uşaklar göstersinnär kendi kalitelerini. Onnar gösterer kendini incä zanaat tarafından da, IT tarafından da. Büünkü gündä var çok türlü regional, respublika hem devlet konkursları, neredä onnar varınca göstersinnär kendi kuvedini hem kendi bilgilerini. Bunun için bän sayêrım, ani bu uşaklara diil problema büünkü gündä kendini göstermää. Sade ne bir problema var, bän görerim üürenicilerdä, ani onnar korkêrlar çıkmaa da göstermää kendi kalitelerini, göstermää kendi uurlarını. Bunun için biz savaşêrız biraz kaldırtmaa onnarı, yardımcı olmaa laflan, deyni onnar çıksınnar da korkmasınnar kendini göstermää. Te bu problema. Büünkü gündä halis var çok türlü programalar, neredä hem grantlar, hem proektlär, neredä varınca ensemää para kendi zanaat zanaatınnan. Şindi diil çoktan çıktı bir programa incä zanaat için, resimcilär için, eer onnar katılaceklar proektä, olabilir, kazansınnar 50 bin leyä kadar kendi resimnär için, kendi göstermeklär için, hem bu sferada bir proektleri açıklamaa. Bölä programalar var Moldova devletindä pek çok. Hem IT tarafından da çok türlü programalar alacez, Tekvil, angısı çok türlü meropriyatiyalar, çok türlü toplantılar yapêr uşaklara deyni, üürencilerä deyni, büük klaslardan da. Ani onnar varınca katılsınnar hem annasınnar bu sferadan taa çok türlü işlär deyni, angıları onnara taa interesli. Olga, sölediniz, ani var çok programalar, ama uşaklar bilerlär mi, nereyi lääzım danışmaa, ani katılmaa deyni bu programalara? Uşaklar büün bilerlär mi, nesoy yapmaa ölä, ani düşmää bu proektlerä, nesoy dooru danışmaa hem nesoy dooru yazmaa? Neçin sorêrım? Çünkü üürenicilär nasaatın koordinatoru olêrsınız da, var mı, deyelim, bir insan, angısı buluşup bu uşaklarlan üüretsin onnarı ya da açıklasın, ani, deyelim, uşaklar, bu ay Moldova devleti ya da, ne bileyim, başka devlettän var bir programa, angısı verer kolaylık te bu, te bu, te bu proektä katılmaa. Okullarınızda açıklayınız, katılmaa isteyennär varsaydılar, taa aktiv olsunnar. Bölä insannar var mı, angıları koordinaţiya yapaceklar bu uurdan uşaklara? Çünkü uşaklar gerçektän talantlı, çok fikirli. Büünkü zamanda şu evlat boyları, onnar çok fikirli, çok aktiv hem talantlı, ama çoyu bilmeerlär bu programalar için. Ne kalêr bizä, biz hepsimiz kullanêrız internetlän hem göreriz o programaları, onnarı çıkarêrlar açıklıklan hepsimizä. Da biz, bän nicä koordinator hem benim yardımcılarım, biz görürsäk bölä programaları, biz atêrız grupaya, regional nasaatına. Biz ölä söleeriz, ani regional nasaatına girer 45 üürenici üüretim kurumnardan bütün Gagauziyadan, ama herbir şkolada var şkolanın nasaatı. Bu üürenici, angısı girer bizim nasaata, o sesleer informaţiyayı, o sesleer te onu, ne biz isteeriz onnara geçirtmää. Sora o üüredici gider kendi şkolasına da annadêr te onu, ne o işitti, ya da te onu, ne ona yolladılar. Hem dä taa var çok türlü programalar, alacez DİEZ, angısı kendisi gider şkolalara da annadêr kendi programası için. Var taa çok türlü programaların uzmannarı, angıları giderlär da uşaklara annadêrlar bunu, ya da giderlär, annadêrlar ţentrlara, neredä var gençlär, diil sade üürenicilär, ama gençlär dä, ya organizaţiyalar çıkêrlar direktorlara izinnän, ani bizdä var bölä bir programa üürenicilerä deyni, gençlerä deyni, var nicä biz sizin şkolanızda bunu gösterelim. Bunun için büünkü gündä, açan internet açık, açan var türlü videoları, angılarını var nicä kurmaa küçücük, uşaklar görerlär hem katılêrlar taa büük izinnän, taa büük açıklıklan, taa büük istediklän. Sayêrım, ani internet bizä yardımcı oldu deyni bu programaları hem konkursları uşaklara deyni açıklamaa. Konkurs dedik dä, bileriz, ani üürenicilär nasaatı açıkladı bölä bir yarışma, resim yarışması mı olacek? İsteerim bunun için dä bizä biraz annadasınız, neyä baalı olacek bu yarışmak hem kim yakışacek katılsın onda? Biz oktäbri ayında, açan oturardık uşaklarlan, üürenicilärlän, nasaatlan deyni kurmaa, te neyi biz isteeriz yapmaa bu aya, noyabri ayına, dekabri ayına ne kurmaa. Onnarda vardı bir fikir, ani biz isteeriz resim yarışmakları. O zaman biz oturup düşündük, ne var nicä yapmaa deyni bu fikiri, resim konkursunu ilerletmää. Biz oturduk genel üüretmäk müdürlüündä, neredä düşündük hem uzmannarlan, hem dä üürenicilärlän, ani biz var nicä yapalım konkursu Gagauziya üürenicilerin gözlerindän, neredä uşaklar resimneyeceklär Gagauziyayı, nasıl onnar görerlär büünkü gündä. Sora deyni bu konkursu taa uşaklarda olsun izin onda katılmaa, bu konkurs beşinci, 12-nci klaslar deyni kuruldu. Onnarda olsun taa kolaylık hem dä onnar olsunnar taa şenni bu konkursa katılmaa deyni. Biz düşündük yapmaa priz, para prizi, biz onu bileriz. Hem dä taa konkurs, resimneri isteeriz yapmaa vıstavka, sergi. İsteeriz yapmaa sergiyi, açan bizdä olacek intellektual oyunnarın finalı. Biz onu isteeriz yapmaa dekabrinin 22-sindä ya da başka bir data, angısı baalı olacek, yakın olacek dekabrinin 23-ündä. Biz bileriz, ani bu yıl bizdä 31 yıl nicä kuruldu Gagauz avtonom bölgesi. Bunun için biz isteeriz bu sergiyi, angısı baalı Gagauziyanın resimnerinnän, angısı baalı Gagauziyanın gençlerin görmeklerinnän, isteeriz yapmaa bir sergi, da o zaman bu üürenicileri, kim katıldı hem aldı er, onnarı ikram etmää, onnarı ödüllemää, hem bölä kaldırtmaa biraz onnarı, hem dä taa isteeriz görmää, nicä talantlı uşaklar var büünkü gündä, hem nasıl onnar gözäl resimnerlär hem fikirlerlär. Bizä artık geldi 50 resimdän taa çok, beki dä taa çok, ne kadar bän dedim, türlü onnarın görmekleri Gagauziyayı başka taraftan, angısına hiç biz düşünmeyeceydik. Bunun için bän sayêrım, ani bu konkursta yok, sınırları taa yok, ama sanêrız, ani barabar uzmannarlan biz ayıracez en ii resimneri. Olga, sölediniz, ani geldi ölä şaşılacek resimnär, ani yoktur düşündüük taa, ani uşaklar görerlär Gagauziyanın geleceeni. Mutlaka istärdim bu soruşu sormaa, çünkü diil bu aftalar tanıdık bir insan yolladı bana telefonda bir resim da dedi: "Alöna, baksana bu resimä, sän bunu ne görersin bu resimdä?" Bän dä bir abstrakt resim gibi cuvap verämedim. Dedim, ne resim, ne? Deer, benim kızım avşam saat 12-yä gecä resimnär konkursta pay alaceymış Gagauziyanın gelecää. Nesoy o görer kendi ana topraanı gelecektä. 50 yıl sora mı, 100 yıl sora mı, o kadar türlü provodlar, türlü uçak, çanaklar gibi bir şeylär, gagauz bayraklarınnan bölä bir resim benim hiç aklıma da gelmedi, ani bizim Gagauziyamız var nicä. Ani ne kadar abstrakt uşaklar büün görerlär, hem ne kadar onnar diişik görerlär. Çünkü açan söleeriz, bir konkurs, bir yarışma geçecek Gagauziyamızı resimnär, nesoy görersiniz, ne resimnär uşaklar taa sık? Kırlarımızı, üzümnerimizi, baalarımızı, koyunnarı, çobannarı. Ölä sınaşmışık, ama büünkü zamanda uşaklar başka türlü başlêêrlar düşünmää hem Gagauziyayı başka türlü görerlär. Siz bu resimnerin arasında neleri esap aldınız? Onnar angıları şansora geldilär? Çok ayırtı var resimnerdä, angıları bizä gelerlär. Onnar birkaçı taa ölä geler bizä adet gibi, neredä insannar göstererlär bizim zanaatlarımızı, göstererlär bizim kulturamızı. Onnar çok önemli, çok gözäl, başka renklärlän, başka taraftan yapmışlar onnarı ölä, ani biz başka taraftan söleyecez ölä adet gibi, insan kazêr baayı, bulunêr baa içindä. Uşak onu resimnemiş ölä, ani bän büüyeräk küüdä, bän bölä baayı toplarkan, bän bölä görmedim bunu. Uşak bunu göstermiş. Var taa çok türlü resimnär, neredä üürenici, nicä genç gözünnän görer, durêr bir ev. Gagauz evceezi saman tavanından, dädu, babu durêrlar gagauz rubalarınnan, hem dä genç çocuk, angısı geler bir eni maşinaylan, Audi, BMW, görmedim, tutmêêrım aklımda ne, durêr babu, dädu gagauz kostümnän, rubaylan, hem genç olan, angısı geldi musaafirlää manisinä, dädusuna, hem durêr bir gözäl, bir eni salondan maşina alına. Biz te onu ne göreriz, ani ne uşak isteer bizä göstermää, ani yaşamak biraz diişiler, ama bizdä kalêr te o, ne bizdä kalêr adet gibi, dädulan, mali, angısı geçirder bizä te o kulturayı, te ne onu üürettilär kendi evdekileri, onnar geçirerlär kendi gençlerä. Gençlär dä, yaşayarak barabar malilän dädular, kendi tarafından çekerlär enilikleri, ani şindi gençlär isteerlär taa ii yaşamaa, ne kadar yaşadılar bizim analarımız, bobalarımız, dädularımız, malilerimiz. Hem onnar te bu resimnerlän isteerlär göstermää baalantıyı, ne oldu, ne var, hem dä ne olacek. Hem ne isteerlär olsun. Hem onnar isteerlär olsun. İntellektual oyunnarı finalında mı sölediniz, bu sergi isteersiniz yapmaa? İntellektual oyunnarına da isteerim ilişelim, çünkü bu afta geçti intellektual oyunnarının yarı finalı, hem gözäl bir haber, angısını biz şansora yayınladık. Üüretmäk bakannıında haberlerindä bunnar peydalandılar, ani Gagauziyadan altı takım bu yıl devlet Subkuşmalu Guguţa intellektual oyunnarın finalına geçtilär. Bu gerçektän büük bir başarı Gagauziyaya deyni, ne kadar aktiv bizim uşaklarımız bu taraftan. İntellektual oyunnarına Gagauziyanın uşakları artık katılêrlar 2018-inci yıldan. Bu bir yol, angısını biz kattık pek çoktan. Yıl-yıldan taa çok türlü komandalar peydalanêrlar üüretim kurumnardan, ani insannarda var krujok, ani onnar giderlär, var şkolalar, neredä var bu krujoklar, ani insannar üürederlär uşakları düşünmää, olmaa taa fikirli, katılmaa intellektual oyunnarına. Gerçektän, bizim yarışmamızda Subkuşmalu Guguţa, o sayılêr respublika uurunda bir yarışmak, intellektual yarışması. Bizim regiondan Yug, angısına girer, diil sat, çoku şaşırêr, diil, Yug, onnar böldülär, organizatorlar böldülär Moldovayı üç paya, Poyraz, Ţentr hem dä bizim üülen tarafı. Da üülen tarafına girer diil sat Gagauziya, ama girer rayonnar nicä Kaul tarafı, Tarakliya, Ştefan Vodı, Çimişliya. Da bu uşakların arasında, bu üürencilerin arasında 22 komandanın arasından, angısı girer üülen tarafına, bizdän onlayn etaplardan Gagauziyadan düştü altı komanda. Bu oyundan, polufinaldan sora altı komanda da gidecek Kişinöva finala, angısı geçecek dekabrinin 2-sindä Palata Republikasında, ani uşaklarda var kolaylık göstermää kendi fikirlerini. Sanêrım, ani bizdä olacek çok er, bän ona inanêrım hem bilerim. Neçinki bileriz, ani bu yıl açan oldu Evrokviz, bizim komanda Aksentiy Dolžnenkonun şkolasından, onnar islедilär birinci er. Bıldır edinci çempionatta Subkuşmalu Guguţa bizim Gagauziyadan dört komanda gitti respublika uuruna finala. Üçü onnardan aldı er. Her yılın bizim üürenicilär hep katılêr hem alêrlar er. Sanêrım, ani bu yıl artık bu kadar komandanın arasından biz kazanacez birinci erdä. Beki dä diil bir er, neçinki gimnaziya hem liţey ayırlanêrlar. Var iki birinci er, iki ikinci, iki dä üçüncü. Sanêrım, ani hazırlanıp, bizdä var çok türlü kolaylık bu çempionatı da ensemää. Sora bu çempionattan sora biz koşêrız bizim regional çempionatımızı, intellektual oyunnarını liţey klasların arasında. Neredä genä olacek polufinallar, finallar. Hem bu yıl istedik bizim final oyunumuzu baalamaa 31-inci yılın kurulmasından Gagauz avtonom bölgesindän. Olga, taa bir soruşum var. Dekabr ayı, o aktiv bir ay, onu uşaklar çok severlär, çok beklerlär. Çünkü Eni yıl yortuları, Kolada yortuları başlêêrlar, herbir aylenin kendi adetleri var. Hem taa bir yortumuz var, ani sölediniz 31-ci yıldönümünü Gagauz avtonomiyanın kurulmasından, 31-ci yıldönümü. Bununnan baalı taa dekabr ayında nesoy yortular, üürenci nasaatları, angı iniţiativalarlan beki şansora çıktılar, şkolalarda nesoy yortular isteerlär geçirmää? İsteerim doldurtmaa, bu yıl biz dekabr ayın 4-ündä var nicä kutlayalım bir yortu, angısı baalı bizim gimnan. Bu yıl 30 yıl olêr, nicä bizim kuruldu gagauz gimnamızı. Gimnamız var, zakon, gimn için kanonumuz var, angısı baalanêr dekabr ayın 4-ündän 1995-ci yıldan. Bunun için biz buna bakarak türlü akţiyaları şkolanın bakışına görä kolayladık. Kim ne isteer, angı akţiya isteer, bu olaya deyni şkolanın içindä yapêrlar. Sora, nicä üürenicilär, biz düşündük, ani Gagauziyanın dataları için hem Gagauziyanın olayları için biz isteeriz sölemää, hem düşündük ölä denemää bir media proekt, neredä biz savaşacez annatmaa kısadan videolarda üürenicilerin, Gagauziyanın hem üüretim kurumnarın başarıları için, hem datalar, önemli datalar için ya da adet işleri, angılarını biz isteeriz açıklamaa taa üüsek uura, ani herbiri onun için bilsin. Da sanêrız, ani dekabrinin 23-ünä biz çıkaracez birkaç video, neredä önemli fikirlär gagauzlar için, Gagauziya için, Gagauziyanın yaşaması için hem Gagauziyanın simvolları için açıklayacez. Saa olun, Olga. Biz, elbetki, başarıları sizä dileriz hem gözledecez biz dä bu proektleri, çünkü taa bir kerä tekrarlêêrım, ani önemli, gençlär bizim gelecemiz hem o nesoy aktiv, ne kadar aktiv hem nesoy onnar büün görerlär Gagauziyanın geleceni, bu bizä deyni taa meraklı hem sevineriz, açan uşaklar kendi aktivliini, kendi havezini gerçeklemää eni işleri göstererlär. Sizä dä koordinator olarak bu iş için saa ol isteeriz sölemää, ani göz altında tutêrsınız hem herzaman desteklersiniz uşakları. Saa olun. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani musaafir olarak büün studiyamızda bulundu Gagauziya üürenicileri regional nasaatın koordinatoru Olga Ekonom. Herkezinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.